Isse Guði. Amen, fáum okkur sæti. Það er svo mikilvægt út af því að við erum að nálgast nýtt ár og við finnum það öll. Við erum, það er eitthvað þvílíkt að gerast í andaheiminum. Og við stöndum frammi fyrir nýjum dyrum. Það má eiginlega segja það. Andlum dyrum. Þannig að við þurfum að, hérna, að velja rétt. Við þurfum að velja rétt. Er eitthvað heitt í dag? Það legur að mér. Það spurning hvort að maður sé á hendur og lofti. Hver mér heitt? Já. Ég ætla að opna smástundur þina. Bara þannig ég ná í andanum. Getur þú? Halleluja. Takk, Jesús. Þannig að hvað veljum við áður en við förum inn þessara dyr sem að Guð hefur fyrir okkur? Það skiptir svo miklu máli. Yfirskrift mín er að bera ávöxt. Það er yfirskrift af þessari ræðu, einfaldlega út af því, vinir, að við erum kölluð til að bera mikinn ávöxt. Og við ætlum ekki að vera ávaxtalaus kirkja, við ætlum að bera mikinn ávöxt. Halleluja, má ég heyra amen. Og vitið það, þetta er í rauninni sára einföld uppskrift að bera ávöxt. Við ætlum samt sem áður að fara aðeins í það hvernig við getum í rauninni búið meiri ávöxt. Hvernig virkar það að bera ávöxt í Guðsríkinu? Það virkar ekkit ósvipað því að bera ávöxt bara í hennu náttúrulega. Við vitum það að með djúpri nánd og tengingu, eins og í hjónaband og annars slíkt, að þá eru ávextir sem koma því. Það eru til dæmis börnin okkar. Ég ætla ekki að fara að tala kynlíf hér í dag, en eitt svoleiðins, þannig að Gunnar þarf ekki að halda fyrir eyrun sín. En þetta er það sem að Guðsríki er. Það byggir á því að við séum rótföst, að við vitum hver við erum, að við vitum hver hann er og við erum föst fyrir Við vitum fyrir hvað við stöndum, við erum með okkar hluti alveg á hreinu og það er í rauninni synd, vinir, það eru svo margir sem að vita ekki hver þeir eru í Kristi. Og vitið það, óvinurinn, hann getur valtað yfir þig á skítum skónum og gera það yfirlega ef að við vitum ekki hver við erum. Og við erum köllu til þess að bera ávöxt, við erum köllu til þess að vera Þið vitið, í tengingu við Guð, einingu við, nánd við Guð, að ganga með heilugum anda á hverjum einasta degi og út frá því, út frá þeirri tengingu að bera mikinn ávöxt. Það er vilji Guðs fyrir okkar líf. Þannig að fólk sem er að díla með fordæmingu eða hvað sem það heitir, við verðum að setja það bak við okkur. Því að þegar við komum fram fyrir Krist, Þegar við byggjum hann að fyrirgefa okkur, þegar við komum í lægingu fram fyrir hann og við byggjum hann að hreins okkur af allri synd, út að við erum öll brotleg, við gerum öll mistök. Það er ekki bara ég, það eru allir hér inni sem að gera mistök. Við þurfum að nálgast Guð í auðmýkt, við komum fram fyrir hann og þegar við missum margs þá byggjum hann bara hreinlega að fyrirgefa okkur. Og við þurfum að vera dugleg á hverjum einasta degi að biðja hann að fyrirgefa okkur. Biblían kennir að þá er hann trúr og réttlátur og hann með fyrirgefa sér hverja synd. Og hann gerir meira en það, hann endurreisir okkur. Hann setur okkur aftur inn í þann farfi að bera ávöxt. Þannig að það skiptir máli hvað við gerum á hverjum einasta degi. Annað sem að margir skilja ekki og það er það af hverju hinn réttláti gengur í gegnum raunir. Hvernig stendur á því að ég sem réttlát manneskja að geri þvist, kannski í svona auðmýkt að reyna framfylgja vilja Guðs, hvernig geta erfið hluti gerst í mínu lífi? Alltaf þjá orguðs fer út, þá er orguðs reynt. Það er alltaf þannig, það er hinn hliðin á teningnum. Hvað við eigum kemur í ljós þegar hitinn kemur á. Hvað við eigum í drottni kemur ekki ljós á samkomum sem þessum. Þegar gæsa húðin er, þegar við finnum að Guð er að starfa, hún kemur á morgun, þegar er mánudagur og það er kannski drungalegt úti og einhver hafnar okkur.
þá kemur í ljós hvað býr í hjart okkar. Þannig að allt orð Guðs verður reynt. Má ég heyra amen. Amen. Við ætlum að byrja því að fara í Jóhannes. Við ætlum að skoða þetta hérna í dag. Í Jóhannes í 9. kafla. Og þar kemur fram á leið sinni sá Jesús mann sem var blindur frá fæðingu. Lærisveinarnir hans spurði hann rabbi, hvort hefur þessi maður syndgað eða foreldra hans? Hann fættist blindur og þetta svo mikið við, vinir. Þegar eitthvað gengur illa hjá okkur eða eitthvað kemur í gegn okkur, bara, hvað hef ég gert? Þetta mér að kenna? Ég alveg búin að klúðra öllu og bara, þú veist, bara alltaf í stöðuru vesenni og svo framvegis. En Jésús svaraði, hvorki það því hann hafi syndgað eða foreldra hans, heldur til þess að verk Guðs verði opinber í honum. Og vinir, það það sama með þig og mig. Þegar við göngum í gegnum hluti og við leggjum það við fæt drottins, þá það til þess að dýrð hans sé opinber í okkar lífi. Má hér amen. Amen. Halleluja. Þannig að látum okkur ekki undra. Eldraunina sem komin yfir okkur. Einfaldlega út af því að Guð hreinsa gulli sitt með eldi. Vinni, þegar hann setur inn í því gulli þá hreinsa hann líka með eldi. Þannig að hvað við veljum þegar eldurinn fyrir að þið vitið að rærast í lífi okkar. Þegar hitinn kemur á, þegar stormurinn geisar. Það ekki endilega kringumstæðnar, það eru viðbrögð okkar við kringumstæðanum. Það það sem að skiptir öllu máli. Og vinir við sem kirkja þurfum að vera miklu meiri intentional hvernig við dýlum við kringumstæður. Við þurfum að vera fólk þegar fólk stígur á tætna okkur og það kemur lofsöngu til drottins. Við þurfum að læra lofan í öllum kringumstæðum. Við þurfum að læra lyft upp nafnans. Vinir líf okkar á að vera lofgjörð. Halleluja. Og ég spyr í dag, er líf mitt lofgjörð? Er líf þitt lofgjörð? Getur verið að Guð sé að kenna þér nýjan söng með þínum kringumstæðum akkurat núna? Getur verið að hann sé að ná fram nýjum söng? Hreinni tón í lofgjörðina sem hann hefur sett í hjarta þitt. Vinni, hann er að því að þannig virkar hann. Og það er ekki út af því að ég hef syndgað eða mamma hefur syndgað. Það til þess að hann sé opinber í mínu lífi. Hann gerir þetta til þess. Halleluja, maður er amen. Takk Jesus, erum við að taka móti. Amen, það ætlum ég að vona. Þannig að við ætlum að fara í Jóhannes 15 og það er svona staðurinn sem ég vil dvelja hér í dag. 15:1 og það stendur svo, ég er hinn sanni vínviður og faðir minn er vínirkin. Hverja þá grein á mér sem ber ekki ávöxt snýður hann af. Það er mjög harkalegt. Þannig að það er eins gott að bera ávöxt. Ég segi nú bara ekki meir. Halló. Eru þið tilbúin að bera ávöxt með mér? Það held ég. Amen. Og hverja þá sem ávöxt ber, hvað gerir hann? Hreinsar. Svo hún beri meira ávöxt. Þeir eru þegar hrein vegna orðsins sem ég hef talað til yðar. Verið í mér, þá verð ég í yður. Greinin getur ekki borið ávöxt af sjálfri sér nefnum hún sé á vínviðnum. Eins getið þið ekki heldur borið ávöxt nema þér séuð í mér. Ég er vínviðurinn. Þér eru greinarnar. Sá ber mikinn ávöxt sem er í mér og ég í honum. En á mín getið þér alls ekkert gert. Allur ávöxtur í öllu lífríki í kringum okkur kemur á nánd. Það er nákvæmlega sama með drottin. Það er ekki nóg, vinir, að hitta drottin einu sinni vik og snuddum kl. 4. Það er ekki nóg. Hann þráir nánd. Hann þráir að vera með þér í vinnun þinni, í uppeldinu, á hverjum einasta degi í skólanum, í fjárfestingunum. Óvíkt. Það er þannig. Í fjármálunum þínum. Hann vill vera með í öllu. Og vinir, hann vill nánd. Til þess að það komi ávöxtur, þá þarf að vera nánd. Það er heilagur andi og þú.
Það koma engir ávextir nema það sé nánd. Og vinir, við þurfum að læra að skilja að nándin felst því að hleypa honum inn í allt okkar líf. Ekki bara hluta. Ekki bara vera kristin einu sinni viku, heldur okkur um einasta degi að læra að lifa kristi. Vinir, það skiptir svo miklu máli á hverjum einasta degi að við veljum hann. Að við gefum honum rými, hann fá að tala til okkar. Hann fá að byggja okkur upp, hann fá að hreinsa okkur og gera það sem hann þarf að gera. Vinir, ávöxturinn kemur af nánd. Hún ekki að fara að gerast með neinum öðrum hætti. Og hún virkar ekki ef við ætlum bara að hitta Jesú einu sinni í viku. Við þurfum að hitta hann á hverjum einasta degi. Við þurfum að borða að borðum hans á hverjum einasta degi og við þurfum að reiða okkur á hann framar alla aðra. Ég þarf að reiða mig á hann meira en ég reiði mig á Jóhannu. Wow. Veit ekki hvort það sé hægt en... Ég þarf að reiða mig á hann meira en ég reiði mig á alla. Ég þarf að reiða mig á hann meira en ég reiði mig á ein fjárhag. Hú, það snertir okkur öll. Fjárhag, segir hún. Vitið það, við nefnilega búum til alls konar hluti sem eru svona eins og hækjur í okkar lífi til þess að lifa af. Og við förum að gera hluti til dæmis eins og peningan okkar. Þeir megi ekki vera leiðtogi í lífs okkar. Peningar eru góðir. Hverjum langar til að læra meira peninga og hvernig við getum haldið í peninga á vegum, veist, eins og Biblían kennir, má ég sjá höndulofti. Við langar að vera með námskeið, bara bursið frá því sem ég að tala hér. Hafið áhuga. Amen. Við ætlum að hafa námskeið vanandi peninga. En vinir, peningar ekki það sem að stýrir okkur. Það ekkert að peningum og ég mæli með að fólk sinni og passa upp á peningana sína og geri rétt hvað varða peninga en vini peningar mun ekki bjarga okkur. Og of margir Íslendingar, við höfum sett von okkur á mammon, við höfum sett von okkur á hluti sem eru forgengilegir. Þegar Guð alltaf að benda okkur, komið til mín, allir þér sem erfið afir og þungar byrðar og ég mun veitiðu hvíld. Vinir, við þurfum að leita til drottins. Má ég heyra amen. Við þurfum að hætta að leita í hluti sem eru bara plástrar í okkar lífi. Leiti fyrst ríkis hans og réttlætis og allt annað mun veitast yður á auki. Má ég heyra amen. Og vinir, þegar við lærum það að það auka afurð, blessum Guðs, jú, hún getur verið fjárhagsleg, blessum Guðs getur haft með samskipt að gera, hún hefur með svo margt að gera, en fyrst vinir, Biblían kennir okkur fyrst leitum ríkis hans og réttlætis og þá mun allt hitt komað auki og við snúum þessu svo mikið við og við förum að leita eftir þessu, við förum að reyna að fá, þið vitið, svölun af þosta í þennan hlut og þennan hlut. Og eins og gott að fara í ræktin og allt slíkt sem ég geri mjög mikið af, þá maður það heldur ekki vera eitthvað guð í mínu lífi. Út af því við höfum þessa tilhengu, við búum til guð úr rosalega mörgu. Og guð að kalla okkur til einingar samfélags við sig, til þess að við getum farið að bera ríkulegan ávöxt. Og vinni þessi kirkja köllu til að bera ávöxt. Hún köllu til þess að ekki bara bera ávöxt, heldur bera mikinn ávöxt. Og ég ætla bara að tala það út. Við ætlum að bera mikinn ávöxt. Og við ætlum ekki að láta trubla okkur á ykkur ismum og hin og þessu. Eða bara reynlega óta. Veist, ég, hérna, eins og þið vitið, þá eigum við húsi í Grindavík. Erum þar með þrjár íbúir. Og við erum inn í grindvísku samfélagi, vitið það, það mikill ótti. Og við þurfum að passa okkur á því hvernig við tölum um kringum stær og við getum talað inn í okkur ótta. En vinni fullkomin elska drottins, hún útrekur sér hvern ótta. Ótti tilheyrir okkur ekki. Og vinni, ég alveg búin að ákveða það, ég ætla ekki að hugsa þessi mál. Verði það sem að verða vill. Drottin gefur og drottin tekur. Og ég ætla ekki að, hérna, að fá fleiri gráhár. Ég reyndar ekki að koma með gráhár. Ég vil taka það sérstaklega fram. Mér finnst að tilera þessari predikun. Finnst þau hvert ekki smurt?
En það sem ég að segja, ég ætla ekki að byrja að fá grá hár á eignin okkar í Grindavík. Kemur ekki til blaðagreina. Drottinn við stjórnvölinn. Og vinni, þarna aftur, þarna bara Guð að testa mig. Alli yfir engar ákjör, sefur eins og lamp. Þið sjáu hvernig sléttur í framan. Jæja, allavega. En það sem að Jesú gerir, sem hann svo frábær og svo trúfastur að gera, þegar við þurfum að bera ávöxt, hvað gerir hann? Hann reynsar okkur. Hann verðlunar ávöxt með því að reyns okkur, klipp okkur til. Uncomfortable stuff. Hefur eitthvað farið í klippingu frá Guðsklippingu? Ég bara segi ykkur að, mjög óþægilegt. Alli bara réttur pendi, ég er sennilega klippingin hans alla. Takk, Jesús. Það ekki allir sem að náða þessu, en ok. Það sem að ég vildi sagt af að hann verðlaunar ávöxt með hreinsun. Og ég ætla bara að segja ykkur, hreinsun óþægileg. Hreinsun virka þannig að Guð fer að grufla í lífinu. Hann fer að taka út alls konar hluti sem ekki virka, sem ekki góði fyrir þig. Hann fer jafnvel að benda þér á hluti í sjálfuðir sem að þú þarft jafnvel að fara að gefa upp. Hreinsa, gefa honum. Og vinir, þetta tímabil getur verið bara mjög óþægilegt. Ég hef mjög oft farið í eitthvað svona hreinsunar tímabil og það getur meira þess að þitt fólk sem að á ekki heima í lífiðinu lengur. Sumir eiga að vera í lífiðinu for life, aðrir they pass on through eins og við þekkjum. Og stundum það erfið reynsla. Þegar fólk sem að við töldum vera vin okkar sem allt í henni snúa baki við okkur, jafnvel sting okkur í bakið, þetta getur oft verið bara hreinsum Guðs. Og vinir, hann hreinsar aldrei líf þitt nema til þess að byrja meiri ávöxt. Hreinsunin blessun. Hreinsunin mögnuð. Hreinsunin gerir það verkum að þú getur blómstra miklu, miklu meira. Þannig í staðinn fyrir að vera reiður yfir hreinsunni, þurfum að þakka Guði fyrir hreinsunna. Leifum lofgjörn að stígu upp til drottins þegar Guð hreinsar hluti í líf okkar. Og stunduvinir þurfa að taka kalt val og segja drottinn, ég veit ekki hvað að gerast í mínu kringustæmi en ég kýs að lofa þig. Ég kýs að lyft upp þínu nafni. Ó drottinn minn, ég þakka þig fyrir þessar kringumstæður. Ég veit að þú munt reynast sannur og trúr. Ég veit að þú hefur allar hluti í hendi þinni. Og vinir, í staðinn fyrir að láta kringustæðna tala, þá fyrir við að tala til drottins. Má ég heyra amen? Og við ætlum ekki að láta kringustæðnar þvinga okkur niður í eitthvað sem að, og jafnvel bara horfa tilbaka, vera föst í einhverjum, þið veitir, einhverjum vondum tilfinningum, eitthvað sem gerðist einhver tíman, let it go. Ég segi nú bara eins og Erla Heyfrósen, let it go. Og vinir, við þurfum að læra þetta. Við þurfum að læra að láta ekki hluti hanga á okkur út af því að kannski þetta Guð að reynsa líf þitt til þú svo berir meiri ávöxt. Og vinir, hann vill að þú berir ávöxt. Og við berum engan ávöxt þegar við erum föst í fortíðinni. Og það eru allt of margir kristnir menn sem eru fastir í fortíð, í reiði, ófyrirgefningu. Fastur í ykkur sem gerðist fyrir 15 ári síðan. Skilnaðinu sem átti sér stað fyrir 20 árum. Í alvöru, let it go. Þakkaðu Guði fyrir. Þakkaðu Guði fyrir varveislu. Þakkaðu Guði fyrir að hann við stjórnvölinn. Og látum ekki kringustæður drekki okkur þannig að við missum af því sem að Guð að gera. Má ég heyra með? Halleluja. Annað sem við þurfum að læra, það sem stendur hér, hann segir verið stöðug í mér. Og þetta orð stöðugur, það að bæt í ensku. Og það þýðir ákvörðun. Það þýðir að vera rótfastur. Það þýðir að vera óhagganlegur.
Það þýðir að halda sér við efnið. Það þýðir að fara á ákveðin stað og skjóta rótum. Vá! Halleluja! Og ég ætla bara að segja ykkur það vinir. Ef að við ætlum að sjá hvað Guð hefur fyrir okkur, þá þurfum við að læra að vera nákvæmlega það. Rótfastur. Við þurfum að vera full af integrity. Við þurfum að vita hver við erum og við megum ekki láta það sem að heimurinn segir hafa áhrif á það hver við erum eða hvað við veljum. Má ég heyra með? Það þýðir að við ætlum að skjóta rótum og vinir árangur bara þannig. Það bara endurtekning að halda sér við efnið. Staðfesta framkallar árangur. Og vinir, Guð að kalla okkur á nýjan stað með sér þar sem að við erum staðföst á göngunum með Guði. Við höldum okkur við efnið. Við látum ekki segja okkur hver hann Við látum okkur ekki segja einhverja, þið veitir, mér svo oft það er að kjafta fólk út úr ríki Guðs, það er að kjafta fólk inn í eitthvað alls konar. Það bara ekki málið. Nei, ekki mömmu. Það nokkuð ljóst. Amen, ekki mömmu. Halleluja. Þannig að þegar Guð kallar okkur, við erum framúskarandi í því sem að Guð kallar okkur til. Við erum rótföst. Við erum ákveðin, við erum föst fyrir. Við erum sveigjanleg gagnvart Guði. Við erum alltaf í auðmýkt. En vinir, árangur ekkert annað en það. Það að vera staðfastur. Halleluja. Ég ætla bara að útskýra. Mataræði. Ef að þú ert ekki staðfastur og góðu mataræði, þá endar það í vitleysu. Þetta hefur með allt að gera. Þetta hefur með Guð að gera, þetta hefur með lífið. Ef að ég var í hjónabandi og ég myndi bara hitta alla einu sinni viku, hvernig haldið þið að hjónabandi væri? Örgulega gott fyrir alla, en ekki gott fyrir mig. Það sem að segja, að vinni staðfesta, ekki bara á sunnudöfum, heldur líka mánudöfum, líka á þriðudöfum, þor sem að það dimmt út eða ekki. Við tökum ákvörðun, við erum staðföst, við erum intentional á göngunum með Guði. Og þegar við erum intentional, þá fyrir ávöxturinn að koma fram. Og hann kemur fram í gegnum nánd með Guði. Halleluja. Má ég heyra amen. Halleluja. Það lagt áherslu á hreinsunna eftir að við sjáum ávöxt. Halleluja. Og eins og ég sagði, hreinsun óþægilegt tímabil. Það getur verið sársauki, það getur verið vonbrigði, það getur verið eitthvað sem gerir á þinn hlut. Það getur þess vegna verið, en sé bara, ég fæ ekki að syngja einsöng á sangumum. Þetta minn draumur. Jóhanna fær alltaf að syngja einsöng. Hún líka í klíkunni. Takk, Jesús. Það getur verið svo margt. Ég var daginn að hlusta á prediku með T.D. Jakes. Hver ég þekkja T.D. Jakes? Magnaði predikari. Bara heitt svo allra besti, bara í veröldinni. Hann var að segja frá því að þegar hann byrjaði gönguna með Guði, hann frelsaðist og fór inn í kirkju og var greinilega kallar á Guði til þess að predika. Hann predikaði tvisvar á 7 ára tímabili í fyrstu kirkjunni sem hann var í. En hann sýndi trúfesti. Hann mætti og hann sagði, ég var bara að þrýfa klósettinn og ég bara hugsið ykkur. Guð verðlaunar trúfesti. Guð verðlaunar þegar við erum til staðar og gerum það sem við eigum að vera að gera. Og við gerum það af excellence. Má ég heyra með hann? Halleluja. Þannig að þegar við missum marks eða þegar við erum ekki að gera það sem við eigum að vera að gera, þá þurfum við bara hreinlega að iðrast og komast aftur þar sem að drottin Við þurfum aftur að fara í nánd við drottin til þess að upplifa það að bera ávöxt í gegnum hann. Og munið það, eins og ég sagði á þann, leið og við förum að bera ávöxt, að þá kemur sníðlun og sníðlun óþægileg. Það sem ég langar líka að benda ykkur á í þessum texta, ég hinn sanni vínviður og faðir minn vínirkin, það talað að bera ávöxt. Það líka talað að bera
hérna meiri ávöxt svo talaði að bera mikinn ávöxt hafiði tekið eftir þessu þið viti hvað Biblían talar af hérna að við að bera ávöxt þrítufaldan, sextufaldan og hundrafaldan og við vitum það að þegar við köllu hærra þá fer Guð fram á meira Og oft á tíðum þegar Guð að kalla okkur í frá þrítufaldri, þið veitir ávöxtun upp í sextufaldan, að þá kemur meira af það sem við köllum eldi Guðs í okkar líf. Af hverju það? Af hverju meiri hreinsun eftir því sem við berum meiri ávöxt? Út af því að Guð vill fá að skína í gegnum líf þitt. Guð vill að orðið sem að þú hefur fengið að heyra, sé ekki bara í haustum á þér, heldur í lífið þínu. Halleluja. Þannig að þegar hitin kemur á, að þá erum við ekki bara, þið veitir, eitt stórt ego. Þá erum við í lofgjörð frammi fyrir drottni, við vitum hver hann og við þökkum honum fyrir alla kringum staður. Og vinir Guðir að kalla okkur frá því að bera þrítufaldan ávöxt, upp í sextufaldan ávöxt og hann vill líka við berum hundrafaldan ávöxt. Síðasta miðvikudag þá var hérna Árni Þór með kennslu og hann var að tala tjaldbúðina og hann var að rýma tjaldbúðina þá sjö muni sem að þar eru við sjö söfnuði sem í opinberunabókinni. Mjög blessað. Og ég hvet ykkur til þess að skoða þessa kennslu út hún þetta mjög blessu kennsla. En við vitum það að þau okkar sem höfum fengið kannski svona kennslu af tjaldbú Móse að þá vitum við það að forgarun merki þrítugfalda ávöxtun. Í forgarðunum, þegar hérna, tjaldbúin var á meðal fólksins, meðal Ísraelsmanna í gegnum eyðimörkina, að þá hýttust þið, þetta var samfundna tjald. Þetta var staðurinn þar sem þau komu saman og drottinn var þar. Og veitir það allur massin kom inn í forgarðinn. Og það oft þannig að þegar við að ganga með Guði, það margir sem að vilja gæsa húðina, það margir sem að vilja smakka, það margir sem að vilja stíga inn í pínu lítið og fá að upplifa. En vinni það sem að Guð gerði á krossinum að hann gaf okkur aðgang inn í hið allra helgasta. Hann gaf okkur leyfi til þess að nálgast dýrð sína með nýjum hætti. Og vinir þegar við að gangi gegnum kringustæði lífsins, þá erum við í rauninni bara elta í hans fótspor. Vinir, hann var þjáður, hann var lítiláttur. Hann mat smán einskis, kennir Biblían. Og hann var án syndar. Og vinir, þegar við komum inn í hið heilaga, að þá á hægri hönd, hvað á hægri hönd? Ljósastikkan. Með 66 bekurum, knúpum og hérna eitthvað blómum, nákvæmlega, sem mynd upp á 66 bækur biblíunar. Finnst ykkur þetta ekki magnað? Ekki orgvöðs magnað? Það svo nákvæmt. 66 bækur biblíunar. Í brjóstinu þá bænar alltaf sem mynd upp á það að þegar við fáum orðið að við byðjum yfir því. Að við leifum því líka að marinirast í líf okkar. Að við hugliðum orðið. Að við séum ekki bara fólk sem að situr á sangum og segjum amen og svo förum við út og gleymum því sem við verið að tala. Heldur að við séum fólk sem að tökum við orðið Guðs og við leifum því að skjóta rótum í okkar lífi. Á vinstri hönd þá var skoðunarborðið og þá voru 12 brauð. 12 mynd upp á stjórnum. Guð nefnilega vill fá fulla stjórnum, góðu status hjá þér. Guð nefnilega vill að við leitum hans í öllum kringust að við höllum okkur á honum. Hann vill stjórnum. Honum ekki samum líf þitt og það hefur með það að gera. Við tökum á móti orði hans og við framkvæmum. Orð hans. Og þar skilur á milli feigs og ófeigs. Þarna kemur í ljós hvað þú raunverulega átt í drottni.
Og vinir, Guð gefið það svo að þegar hitinn kemur á, út að nú veitum við ekkert hvað framundan í íslensku samfélagi, það verið að tala alls konar gos og eitthvað svona og við getum verið óttaslegin eða við getum kosið að gera Guð að bara leiðtoga yfir öllu. Og vinir, við þurfum að læra það. Halleluja. Við erum ekki bara heyrendur orðsins, heldur líka gjörendur. Þannig að við svíkjum ekki sjálf okkur. Og það sem hann reynir orðið. En reynslan bara ekkert mál ef við erum í honum. Amen. Og þar skilur á millivinir. Þar sem hann þráir að ganga með þér hvern einasta dag. Að heilagur andi fá að starfa í gegnum líf þitt. Hann þráir að leiða því allan sannleikan. Hann þráir að byggja þig upp. Hann þráir að sjá þig bera mikinn ávöxt. Og vini, það sem að stendur á milli mín og mikils ávöxt er ég. Eða Alli, ég veit ekki. Kannski Alli. Þess vegna stendur í Rómverjabréfinu 12. kafla hegðið yður eigi eftir öll þessari heldur taki háttaskipti með endurnýjum hugafarsins. Svo þér fáið að reyna hver í vilji Guðs og það fara á fullkomna. Við eigum að vera eins og við eigum að vera eins og fórn á altari Guðs. Hvað gerist með fórn á altari Guðs? Hún breytir form. Ekki satt. Við förum að vera, við förum úr þessu í að vera duft. Og Guð gef okkur ná til að verða eins og duft. Það svo magna með fórnina, þeir tóku fórnina síðan út fyrir borgamúrana og allt það. Og hvað gerðist? Þeir sem voru með, hvað hétt sjúkdómurinn aftur? Holsveiki. Þeir sem voru líkþráir, báru á sig. Það sem að gerist þegar þú breytir form. Þá það vitnisbyrn hver Guð í þínu lífi og það getur verið öðrum líf. Heyriði hvað ég að segja. Þannig að við eigum ekki að vera eftir þessu öll þessar, við eigum að taka háttaskiptum. Við eigum að vera með gagnrýnum huga þegar við löppum hérna úti. Við eigum ekki að taka við öllu bulli sem að kemur hvaðan frá. Við eigum að treysta sannleika Guðs. Má ég heyra með? Halleluja. Og við eigum að vaxa. Og þegar Guð fer að snyrta líf okkar, þá eru það mjög góða fréttir því að þá ertu actually að bera ávöxt. Og það gott mál. Og við leifum því að gerast, leifum hreinsun að gerast og förum úr því að vera heyrendur í það að vera gjörendur orðsins. Þannig að við svíkjum ekki sjálf okkur. Og Guð með okkur öll í einhverjum kringumstæðum. Í dag eru allir hér inni í einhverjum kringumstæðum. Þú hefur val í dag. Hver herra þíns lífs? Hver leiðtogi þíns lífs? Hver leiðtogi míns lífs? Það nefnilega drottinn. Og ég bara búin að taka ákvörðun áður en ég fer inn í kringumstæðunar hvernig ég ætla að velja. Og vinni, ég hvet okkur öll til að taka nákvæmlega sömu ákvörðun. Má ég heyra með Halleluja, og við ætlum að vaxa og við ætlum að bera mikinn ávöxt. Þrítifaldan, sextifaldan og hundrafaldan. Og það sem að gerist auðvitað þegar við erum fann að ganga, þið vitið, í orði hans. Þá förum við að leiðast af andanum og við förum að gera meira en það. Við förum að átta okkur á því hann í öllu. Hann allt, út frá honum allt. Og við förum á hverjum einasta degi að ganga fram fyrir höfðingja og manns. Og við förum að lægi okkur fyrir honum því meira sem við þurfum að drottna halda því nær honum meira við komin má ég heyra amen þar sem við áttum okkur á að við viljum hvergi annars það að vera við viljum hvergi annars það að vera heldur en í fangin og frelsar okkar hann bestur hann alltaf trúfastur hann alltaf réttlátur Hann alltaf miskunnsamur. Hann alltaf trúfastur. Halleluja. Mér langar líka bara rétt að loka. Vá, ég búin að tala allt og lengi. Þetta allt í lagi? Það að taka móti? Amen.
eitt lítið orð hérna að lokum. Hvernig lítur það út þegar við erum fann að bera ávöxt? Hvernig lítum við út? Hvað þýðir það í líf okkar? Hvernig karakters einkenni fara þá myndast? Og það kemur hérna klárlega fram í Galatabréfinu. En ávöxtur andans kærleiki. Ef að þú smitar ekki út frá því kærleika, halló. Það gleði, það friður, það langlindi, það gæska, góðvild, trúmennska, hófærð og sjálfsagi. Gegn slíku lögmálið ekki, en þeir sem trú á Krist hafa hvað? Krossfest holdið með ástríðum þess og gyndum. Fyrst andin hefur vakið okkur til lífs, skulum við lifa andanum. Við lifum í andanum. Við erum ekki hjekum og gjörð svo við áreitum og öfundum hvert annað. Má ég heyra menn. Rísum að fætur.